I will ask Sister Beulah to translate for you because my papiamento is not good. And Okay, sometimes go ahead, I I my my cho my choice of words are not correct in the papiamento, and No people problem. can understand you wrong, and I don't want to do that to you today. No, Yes. no problem. Okay. Okay. Yeah. Bon. All right. Now I just would like to come back on what we were studying last lesson. Mi ke bin bèk na loke ku nos a pasa den e lès ku nos a hasi último ei. We were studying on the, well, it's again, with all respect and understanding, Ku tur rèspèt i komprendementu, but with the motive of serving the Lord in telling what's truth. Den motibu di sirbi Señor den loke ku ta bèrdat. As Apostle Paul tells us that we have to expose the error. Manera Pablo, Apòstel Pablo ta bisa nos tin ku bisa, eksponé e bèrdat. The Lord is E about to mentira. E mentira, sí, e mentira, sí. The Lord is about to come and we cannot keep quiet on the things that are going wrong. Ya, Señor ta biniendo i nos no por keda ketu na e kosnan ku ta bayendo robes. That is in practice that he did in the ancient prophets. Can you repeat that, please, once again? That is the same practice that he did in ancient prophets. Esei ta mesun práktika ku el a hasi ku e profetanan ansiano. We can have another study on that. Nos tin un studio riba esei. That it is God's will for us to speak these things. Si ta si e ta boluntat di Dios pa nos por papia kosnan aki. It's not the will of man. No ta e palabra di hende. And it's not likable to the nature of man. I no ta tampoko ni e naturalesa di hende. But it is according to the will of God. Pero e ta bai di akuerdo di e palabra di Dios. We were studying on issues related to the Sabbath school lesson in Nos Adventist. Nos tabata papia tokante e relato di e lès di Sabbath school. So just for a short review. Djis pa nos por hasi un un nos por pasa ariba. It is written by graduates of Jesuit universities. El a wòrdu skibí dor di jesuitanan di Jesuits of what? Jesuit university graduates. Den den universidat di jesuitanan ku ta ku hendenan ku ta graduá. Now everything what is that is being said or will be said tonight is evidence based. Tur kos ku ku ta wòrdu bisá ta bisá komo evidensia. And so we also saw that the Sabbath School lesson book has subliminal drawings on demons. Don't, Brother Sebastian, can you keep them, don't keep the sentence too long, but then I wouldn't be able to translate everything. Just try to keep it short. Yeah. Yeah. Yeah, then we saw that there were subliminal drawings in the Sabbath school lesson. Nos tambe a mira ku tabatin kos ku tabata pintá den e lès di Sabbath school. And these drawings are basically demons. Can you use another word for that, subliminal? Demons. Spiritunan, demoñonan. Yeah. And so the all these things get into the mind Tur kosnan aki ta drenta den momento, ta drenta den mente of God's people reading the book. Den mente di Dios su hendenan ku ta lesando e bukinan aki. Now, we also saw that the Sabbath school teaches Nos a mira tambe ku e Sabbath school ta Ta enseñando that Jesus Christ came with the unfallen nature. Ku Jesucristo a bini ku un, what was the word? Harmful nature? Unfallen, unfallen nature. Un naturalesa no kaí. And we explained what great problem that causes. Nos a mira kon gran problema esaki ta trese. But besides, okay, well, there is a lot to cover on this single point. Tin hopi ku nos tin ku kubri riba e buki aki. Because it makes God a liar. Pasobra e ta hasi Dios un mentiroso. It teaches that man cannot have victory over sin. Repeat. It teaches that man cannot have victory over sin. Ah, e ta siñando ku hende no por tin viktoria riba piká. It teaches that man cannot keep the law of God, E ta siña tambe ku hende no por warda e lei di Dios, which is the same he told in heaven. Ku ta mesun lokual ku el a bisa den shelu. And it basically launches every man and women for the future lake of fire. Excuse me. Repeat that first sentence. Yeah, it basically launches every Launches. E ta launch. Other word for launch. Launches E ta it eigenlijk sends hibando hende na perdishon den e lago di kandela. Oh, it esei ta sends it sends every man and women E ta manda kada hende hòmber i hende muhé to the future lake of fire. Na den e lagonan di kandela. There is no other definition for that, so that, yeah. No, no tin un definishon, no tin un definishon pa esei. So that basically shows that the Sabbath school is teaching some heresies. Básikamente ta nos mira ku ku e lès di Sabbath school ta siñando heresia. Now, if we go back to history, when these issues were evolving and Ora nos bai unraveling, bèk den historia, these issues were unraveling in the 1950s. E situashon aki tabata pasando lugá den in which year? The what? The 19 1950s. Den 1950. Now, when you study that history, you will be able to see Ora bo studia historia, bo ta bin mira with the Protestant counterparts ku e counterpart di protestantenan that helped to bring this apostasy into the church ku a bin trese e apostasia aki den iglesia with the book Ayuda Questions of pa trese Doctrine, which deals with the subject. Ku ta bai ku e título. The title of the book is Questions on Doctrine. Di e buki e preguntanan tokante doktrina. Now, if you study the history and see what these Protestants counterparts tell, Si bo siña historia i mira kiko e protestantenan a counterparts like the participants of those meetings, di e partisipantenan di e reunionnan aki, meetings you said, right? Yeah, together with seven day leading Seven Day Adventists from around the world, Huntu ku e lidernan di atventistanan rònt mundu, they clearly stated nan ta klaramente nan ta deklarando that the SDA church leadership ku e liderazgo di iglesia atventista never repudiated this new theology. Nunka no a repudiated or repeated, you want to say? Repudiated. Reputá, reputá. Nunka It nan a means they never reputá. rejected. Oh, Yeah. Okay. Nunka nan no a rechasá e They never rejected this new theology. Nunka nan no a rechasá e teologia nobo aki. Nor the book Questions on Doctrine. Ni tampoko riba e buki di preguntanan tokante doktrina. Ni tampoko nan no a kuestioná Kuestioná. e doktrinanan falsu ku tabata wòrdu implementá. Ah, okay. Asina ku Okay. Now, these are historical facts. Esakinan ta historical facts. Okay. Si Amanda ke nos por kambia un ratu, un ratu. Paso mi bai buska palabra den ingles den mi kabes. Ja, anto ora Maar even mente over. ta cansá ta bai Ja. moeilijk. Dus we will change, we will Amen. change. I will go. Amen. Yeah. Can Amen. you say the last sentence again, please? Yeah, Historical these are facts. Historical facts. Esakinan ta faktonan históriko. Now, that has big, big implications when you read the Sabbath School lesson. Esakinan por trese implikashonnan hopi grandi na momento di lesa e Sabbath School les. Because when you read that Jesus had the nature of God while on earth, Pero si bo lesa ku Dios tabatin e naturalesa di Dios, di ku Jesus tabatin naturalesa di Dios riba kara di tera, you are reading the omega of apostasy. Bo ta bezig ta lesando e omega di e apostasia. Remember Selected Messages when Sister White was dealing with the apostasy, with the alpha apostasy with Dr. Kellogg. Kòrda solamente na momento ku Zuster White tabata deal ku Kellogg, ku tabata ta un apóstata den e tempu ei. And with the book Living Temple, De for di buki Bida den Tempel, of Tempel Bibiente, sorry. And so the that was called the alpha of apostasy. Esei ta wòrdu nombrá alfa, dus komienso of prinsipio di apostasia. Yeah, and it was dealing again with the nature of God. E tabata deal atrobe un bes mas ku e naturalesa di Dios. And okay, now you can study the history on that at home. Ok, mi ta laga esei komo un algu di studia personalmente pa bo mes. But the link here with that is that Sister White says that the omega of apostasy E link den e konsepto aki ta asina aki. Ku Sister White a bisa ku e omega di apostasia would be of a most startling nature. Lo ta di un naturalesa mas destruktivo ku nunka. It will be so destructive to the Seventh-day Adventist Church. Lo e bai lo e bai ta e punto di destrukshon di iglesia adventista. Like nothing else ever before. Manera nada otro ku a yega di konosé anteriormente. Now, what is the omega of apostasy? Dus awo, kiko ta nifiká omega di e apostasia? It deals with the teaching that Jesus came on earth with the unfallen nature of Adam. E parti ei ta deal ku e geleerd of e estudio ku Dios a bini riba kara di tera ku e naturalesa, the nature of Of Adam. Di Adam. Unfallen nature of Adam. Dus e naturalesa no kaí di Adam. That is the omega of apostasy. Esei ta e omega di apostasia. And that is from 1950 till now. Anto, esaki no ta un kos nobo, dus e ta for di 1950 te ku awor aki asina. That teaching is so pervaded in the church. Pervaded. Pervaded, that is so spread out. E siñansa aki, ta un siñansa asina Uitgestrooid. Kontagioso, uitgestrooid den nos iglesianan. Den nos iglesia. Plamá den nos iglesianan. Si, palabra, danki. Plamá den nos iglesianan. That entire churches will lose salvation due to believing these falsehoods. Sabe se lo bai tin iglesianan ku lo perde nan salvashon dor ku nan ta bai kere e mentira aki. So when we read, and we gave the example last time on, and we read from the Sabbath School lesson. Ta p'esei manera ku nos a lesa lastu, e parti ku nos a lesa lastu for di Sabbath School lesboek. And the Sabbath School lesson was clearly stating E les ei tabata duidelijk dunando deklarashonnan that Jesus had the nature of God. Ku Dios tabata dunando deklarashon ku Dios ta a bini ku naturalesa di e Tata. Di, ku Hesus a bini ku naturalesa di Dios. Making the difference that man had the image of God. Hasiendo diferensia ku e hende humano tin imagen di Dios, but not the nature of God. No e naturalesa di Dios, pero no e naturalesa di Dios. But Jesus, while on earth, had the nature and essence of God the Father. Pero Kristu, kanando riba kara di tera, e tabatin e natural, sorry, the nature and the essence of God the God. Father when he walked on earth. Yes. Ya, ku Dios, ku Hesus tabatin e esensia i e naturalesa di Tata kanando riba tera. And that's why when we pull up the quotation that truth mingled with error is the same tactic that the serpent used against Eve. P'esei, ora ku nos saka versíkulonan ku ta mustra ku ta e mesun táktika ei Satanas a usa kontra di Eva. So it is not the will of God for us to read books like that. Dus p'esei, lo no ta e boluntat di Dios pa nos studia bukinan asina. Ya You so can- ba ba dispensa ba bulung pida. E bisa ta p'esei tigo ora bo ora bèrdat ku mentira meskla ku otro. Pidi ba lubidá. Ya, ora ku bèrdat ku mentira, si, danki, ruman. Ora ku p'esei no ta Dios su boluntat pa nos studia bukinan ku tin bèrdat mesklá ku mentira den dje. And so the you can turn the blind eye to it. Dus bo por hasi diferente eskohonan personal, bo por tapa bo wowo, ser siegu na dje. You could say, "Oh, I know that is wrong, but I will pass it on." Bo bisa, "Oh, mi sa bon ku ta malu, pero ya, ami ta sigui kuné numa, pas'é over." And yeah, give the deaf ear to it. Dus, ku otro palabra, serando bo oidonan na dje. There is a problem with that. Tin un problema ku esei. Sister White says that the familiarization with error, Again? The acquaintance with error, will bring the mind, Go on. Yeah, to a lesser sense of its duty. Un sita di Elena White, ta bisa overduidelijk ku si nos keda permití nos studia bèrdat menguá ku mentira, the less little part. Yeah, it lessens the E ta duna nos it lessens the strength of decision that you ought to make at that moment. Ok, e ta kibra e forsa. di konfiansa òf mihó bisa fe ku bo mester tin den momento pa hasi òf pa tuma sierto desishonnan. Apostasy is to be rejected right away. Apostasia mester wòrdu rechasá mesora. It's not the will of God, nor is it found in the scriptures. No ta Dios su boluntat ni no ta pará skibí den niun versíkulo. To say, "Well, I know it is wrong, so I leave the apostasy next to me and I know how to handle it." Dus no tin niun teksto bíbliko ku ta bisa òf ku ta referí ku oké, mi sa ku ta malu, pero ya, mi ta bot'é na banda aki na numa, paso mi sa bon bon kon pa mi por deal kuné. What else is the omega of apostasy? Dus kiko ta omega di apostasia? It will make the testimonies of the Spirit of God of none effect. E ta hasi e forsa di spiritu profesia no efektivo den bo bida. Officially, some years ago, the General Conference agreed on a decision on this. Un par di aña pasá, e General Conference a tuma e desishon di alineá nan mes ku e parti aki. That the spirit of prophecy is good for counsel, Ku e spiritu profesia ta bon pa konseho, but no longer an authority for doctrinal interpretation. Pero no mas ta outoridat pa ta un doktrina proporshonal. There you see the rejection. That is the omega of apostasy. Einan nos ta mira, esei ta e omega di apostasia. Nan mester a ning'é mesora. So when you read Selected Messages that the omega of apostasy will be of a most startling nature, Ah, ok. Si ora ku bo lesa versíkulonan òf laga nos bisa sitanan òf bo mira den bo omgeving ku apostasia ta tumando lugá, esaki si bo no ning'é mesora, bo ta bezig ta kometiendo omega apostasia. E apostasia omega. You have seen the omega of apostasy for decades by now. Eigenlijk, ja, bo a mira kaba e parti di apostasia aki pasa bo dilanti. And it is in the Sabbath school lesson of the Anto, church. e ta den e les di Sabbath school di iglesia. Now, there are many more things to say, but I'd like to say one more thing. Tin hopi kos mas pa bisa, pero lo mi ke bisa un solamente un kos mas. What are the Bible translations that the Sabbath school of the church uses? Kua vertaling bíbliko e les di Sabbath school di iglesia ta usa? The Sabbath school, the Bible translations used by the Sabbath school E vertaling bíbliko ku ta wòrdu usá pa Sabbath school are mostly the New King James and the NIV. Bo ta mir'é mayoria be di King James Version òf di New Version di Bijbel. New Version M. The NIV. NIV, NIV New International. New International, yeah. Yeah. Now, there is a problem with that Well, tin un problema ku esei. Because you could see this modern language in these Bibles, Bo por wak ku e ta lenguahe bíbliko, not realizing that the original manuscripts on these Bibles are not the manuscripts written by the apostles. Lo bo spanta ora bo ripará òf bo tin konosementu òf kom achter, ban bisa asina, ku mayoria di e kotashonnan originalmente no a wòrdu skibí dor di e apòstelnan. These Esnan ku ta den vershonnan. These manuscripts, this Sinaiticus and Vaticanus, E manuskritonan Sinaiticus ku Vaticano, These manuscripts were put together by two Jesuits named Westcott and Hort. E dos Bijbel comentarionan aki a wordo buta na otro door di dos Jesuita. These manuscripts appear only in the 1800s. E manuscritonan aki ta solamente parece den aña 1800. What was the name of them, Pastor? Westcott and Hort. Westcott and Holden. Holt? Hort. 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 Yeah. Yeah. Now, these manuscripts appeared in the 17, 1800s. E manuscritonan aki ta aparece den aña 1700, entre 1700 cu 1800. So, the manuscripts of the New Testament were finished in the first century after Jesus' ascension. Dus eigenlijk, bo bisa ku e prome manuscrito a wordo caba prome ku Dios su subimento na cielo, of su ja, retorno na cielo. Of course, because the apostles wrote them, and so they were passed on from generation to generation. Dus ja, that word, I don't know that word. Which The were apostle were, the apostles wrote the manuscripts and passed them on. Oké, ja, natuurlijk e apostelnan a skibi e manuscritonan y nan a pasa nan over di generacion pa generacion. Yeah, and so you see that the Albigenses groups had these manuscripts. Ja, Pastor, sorry, I don't, you sound so bad for me. Oh, sorry. Say it again. The Albigenses groups. E Albigenses nan? Yeah, the Huguenots. E Can you use a Hugonita, different word? Hugonita Different nan toch of Hugonita nan, mi ta corda con MC. Yeah, because Huguenots is the name of a Protestant group. Huguenots, ja. The Huguenots, Huguenots, at de nomber. E Hugonita nan, ja. Un grupo de Waldenses. protestante. E Waldenses nan. They all were having copies of the original manuscripts translated into their own languages. Nan tur tabatin un vertaling di e for di e manuscrito original den nan lenguahenan. The papacy also tried to give them another Bible translation, with all of these groups rejected. Popa, e estado papal a trata di duna nan nan propio manuscritonan, pero e gruponan aki a rechasa nan. And so, after 18 centuries, Anto asina, despues di ja, 18 eeuwen lang geleden, the Sinaiticus manuscripts and the Vaticanus manuscript dus e mesun manuscrito di Waldensenan cu e manuscrito di estado papal appeared 18 centuries later after the death of the apostles. Ta aparece 18 eeuwen despues di morto di e apostelnan. Westcott and Hort were deep Jesuits. Wisconsin Holt tabata un diepe, ja, un jesuita, hopi jesuita. Ja. Once now, when these modern Bibles based on these manuscripts from Westcott and Hort were published for the first time, Di e Bijbel aki, di e jesuita aki, a wordo gepublished, of ku a sali. Publica. Nobo? Mhm. Aha. Yes, go on. Yeah, entire columns of Bible verses were skipped. For di esaki a sali henter un colonia di verschillende Bijbelnan. The Bijbelnan, contradictions. A wòrdu Tradukshonnan nobo. Yes, Ja. Saká afó. The contradictions were going in over the thousands. Dus eigenlijk nan kontradikshonnan tabata full. And yet they were saying strongly that these manuscripts were the most reliable. I tòg nan tabata predikando i bisando ku e e e vertalingnan aki, e e manuskritonan aki tabata esnan di mas ku bo por a konfia. When you read their personal letters Ora bo lesa e e kartanan personal, and persoonlijke history, brieven, biography, his historical biography, e kaligrafianan, you read that they themselves privately acknowledged ku e data ta eigenlijk acknowledge, aseptando. Ja. Yeah, privately acknowledged that these manuscripts were very, very new. Ah, e, e dato analístikonan a kom a ta mira òf ta bisa ku eigenlijk lokual ku tin skibí akinan ta hopi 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 nobo. In fact, the Sinaiticus manuscript was found in a Catholic monastery in a trash paper basket. Asina tanto ku esun berdadero a wòrdu hañá den un prulebak den saki shushi den Vatikano. Historia ta konta. Now, when you read their biography, you will see that these two men were worshiping Mary for hours. Sí, ora bo lesa nan nan dos su biografia, de dos jesuitanan aki, nan biografia, bo ta mira ku nan tabata ta adorando Maria pa oranan largu. They were directly against God. Nan ta nan tabata direktamente tegen di Dios. And against all type of Protestantism. I tegen di tur tipo di protestantismo. These Jesuits put together the modern Bible translation manuscripts. E jesuitanan aki a buta huntu e Bijbel ku nos ta yama e Moral Bible, dus e e e e Nieuwe International Bible. New International Bible, ja. Modern Bible translations is not only the NI, NIV, but the modern Bible translations. Ja. Op zich, e, e, e groepnaam yama Moral Bible vertalingen, pero kual ku NIV ta, e NIM ta kai boje. The question is, why does the church use these modern Bible translations in the Sabbath School lesson book? Awor e pregunta di mas importante ta, dikon ta usa e vertaling aki den e les di Sabbath School? Many of these modern Bible translations throws down the divinity of Jesus. E, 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 e vertaling di e Bijbelnan aki ta eigenlijk tira Cristo abou kompletamente. Nos bisa asina, kortiku. And it also teaches Gnosticism. I tambe e ta narsisisme. Gnosticism. Ja, e ta, e, tambe e ta siña narsisismo. Which is a branch of Satanism. Kual ku ta un ala òf un ángulo di satanismo. Why are these modern Bible translations used in the Sabbath School lesson book for Adventist people? Dikon e vershon aki ta wòrdu usá pa buki lès di Sabbath School di Adventistanan i pa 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 e hendenan Adventista? Are too many things, too many errors at the same time for it to be coincidence. Tin demasiado fayonan, asina tantu ku. Ta kasi bo no por bisa ta niun konsekuensha mas, ku no ta konsidensia mas, sorry, konsidensia mas. There are many who are jealous of the Sabbath School book of the church. Tin hopi ku ta hopi zeloso riba e e e buki Sabbath School di But I will invite them, iglesia. I will kindly invite them to go through the evidence. Mi ta invitá nan pa personalmente boso bai den dor di e evidensianan aki un pa un pa boso mes. And Ta put the invitá will of boso hasi God esaki. and put the will of God first than the Bu church. buta e deseo di Dios pa bo bida promé ku esun di iglesia. It's not what the church would like me to do or will allow me to do. No ta loke ku iglesia ta permití mi hasi òf ta ta laga mi hasi. But it's what the Lord Jesus wants me to do, what is His will. Ta loke ku Dios ke pa ku mi bida, loke ku ta Su deseo pa mi bida. So, I will stop this for now. Dus mi ta stòp akinanan awor aki. And some have, we will have just a couple of minutes for questions and answers. Nos tin un par di minüt pa pregunta i kontesta. Tin preguntanan? Sí, ami tin un We will, pregunta. we will Yes, close Viola has a question. Yeah, we'll close first the study with a word of prayer and right Nos, after we yeah, enter. It's good. So, the Bible, let's pray. Lord, as the Bible says, "Eye has not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things that God has prepared for them that love him. But he has revealed them unto us by his Spirit. For the Spirit searches all things, yea, the deep things of God." Oh, Father, we ask you that you, through your Spirit, show us, Lord, the deep things of God through the Scriptures. Lord, that you show us things to come and that you give us discernment through the study of the Scriptures to find the error and depart from it. Oh, Father, please give us eyes of and clarity of mind to depart from evil, not only evil from action, but also, Lord, evil in text and in books. Oh, Father, we ask that you grant us your Holy Spirit as we enter this session of questions and answers. Give us, Lord, understanding, and that your Holy Spirit, Lord, may be answering. In Jesus' name, amen. My question was as follows. Because I noticed in truth, true that in many Sabbath school lessons, in truth that they're always using the NIV Bible or they use the New King James Version. I asked myself, why are they always using these books and why not direct go to the King James Version? So that means this come from the translation of these books. It's like a kind of like to like mix people mind and brain concerning the truth about the King James Version. Well, when you read the history on that Let part, me traduce. Oh, Hermana Oh, yeah. puntra. Let me translate, yeah. Ya, papia hermana mes na papiamentu bèk. Sí, ma semper, no, loke ku mi a bisa awor, paso en berdat, anto ko jawo kita ko basta tempu di bisa ta di kon bia, bo ta mira nan ora nan ta bo ta wak e les di Bijbel, les riba YouTube of bisi ben bisa YouTube of den Bijbel, bo ta mira tu bia e New International Version nan ta e Bijbel nan ta resa of semper nan ta usa e New King James Version, pero nunka mi no tabata sa ku nunka bo no ta muchu bieu pa siña kosnan nobo. Dus mi ta masha kontentu mes ku paso De Groot a bin ku esaki. Paso bo ta tende e kosnan ku bèrde, pero no ku nos en berdat sa e komienso kon e Bijbel nan aki a wòrdu tradusí. Anto e motibu di kon nan a hasi el. Dus masha danki mes pa e informashon aki. So, Anto kita ta bo pregunta? Sí, sí, tabata mi pregunta. O tapa brua en su mente. Ja. Okay. Now, obviously, it's not because the church doesn't know, they know all these things. Yes, exactly. I don't know if Sister Jennifer will translate. Sí, ja, no ta manera, no, no sa bon bon ku no ta manera ku e iglesia no sa esaki, no sa esaki bon bon. So, of course, they know. Dus nan sa bon bon. And yet they do it. Pero toch nan ta hasié. So it is on purpose. Dus e tin un propósito. That's the answer. It's that simple. If you know that something is wrong and you know the implications of it in the people, and yet you do it, then it is on purpose. Pe ora ku bo sa e ophetivo di algu i bo sa ki efekto e tin den hende, ya e ora ei no ta, ya e ora no ta nada otro mas ku ya e propósito e doel. So, not only, well, these modern Bible translations, that's all Jesuitism. Dus e vertalingnan nobo di Bijbel Internashonal ta bin di jesuitanan. What is being taught in the Sabbath school lesson also comes from the Jesuits. Loke ku tin den e Sabbath school lesnan tambe ta bin for di jesuita. And also the way it is done. I tambe e manera ku nan ta hasié. Which is a cycle of repetition. Ku eigenlijk ta un siklo di repetishon. Always, always put Bible stories and how you can apply them in your life. It has been so for 50 years or longer. Dus asina tantu ku si bo sa ku el a pasa un bes kaba, apoyá bo mes na e historianan di Bijbel, pa sa kiko ta mester ta bo aktuashon, òf laga nos bisa bo movementonan, lokual ku bo ta hasi, tuma desishonnan pa kuné, pa ku bo bida. So the Jesuits have used milk. Sorry, I wasn't done. Oh, I left one part. Asina tantu ku esaki a bin ta pasa mas ku tantu aña pasá. Dus e ta un siklo ku ta ripití su mes. E ta, anto, ja, awor toka na nos. Ja. So the Jesuits have used milk to cover present truth. E jesuitanan a usa lechi, kual ku den e zin aki ta para pa e kos dushi, pa tapa e berdat presente. To prevent the people from learning present truth, they have used this repetitive cycle. Pa semper e ophetivo ta pa prohibí hende pa studia e berdat presente, esaki tabata ta e siklo di repetishon di mundu. That's the omega of apostasy is also in Sabbath school lesson. I sí, e omega di apostasia ta den e lès di Sabbath school lang. Plus, yeah, Plus, demon drawings. Plus pintamentunan di demoñonan. So the question is, what else? What else do we need to know to make a decision? Dus e punto ta aki: kiko mas mester sa pa tuma un desishon? Yeah. I have some question in the chat. A sister is asking which Bible is correct to read, the NKJV or the KJV? KJV. KJV. Yeah, King James Version. The N King James Version, no. Other sister say Professor Walter Veith tambe of tabata tambe a bisa esaki. Ami a tende 2 pa 3 aña pasá. Tambe a bisa esaki. I hopi hermana por licht in kiko e kier bisa kinan? Bo di segun pastor ta papia. Mi ta bisa na papiamento. Si, hermana. 2, 3 aña pasá, m'a tende, e tabata tin un documentaire, anto el a papia e kos, mi a keda super straño. Professor Walter Veith. Veith, si. Ora el a papia, mi di, wow. Anto nos tin ku bai tene kuenta. Anto e tempu ei, mi no a batisá ainda adventista, mi no a kosa, mi ta, ya, m'a sali for pentecostal, si. Da voor les. Anto ora mi tende ku mi keda straño, mi di, hè, hoe kan dat nou? Pero te ku ora ku pastor aki na a papia e kos poko tempu na e mi di, wow, ta bèrdat. The sister is saying 2 of or 3 years ago she wasn't an Adventist yet. She had watched a documentary of Professor Walter Veith, and he also presented this theme too. And she says she this is not the first time she's hearing it; it's the second time she's hearing it of you. And because you also presented this for her, or was her mind like, "Okay, this is true"? Yeah. And what is it to say? It is high time now to make a decision. The church is going astray, and those who will be saved are those who follow the man. I wheresoever swear he I've goes. Checked. Tin mas ruman ku tin mas pregunta? Bo, mi tin un pregunta, si, no? Si, hermana. Si, esaki mes. Paso ami no a tuma e Sabbath school book nan mas. M'a stop kuné, pero e ruman di ku mi siki, ku tabata bestellen, e di ku mi no bai te Walter Veith. Ta koi kense da papia. Pero ora m'a saka e stuk ku Pastor de Groot a bin kuné bia pasá, m'a dun'é, el a keda ketu, sabi ni sorry ni nada. Ah, si. So, no a tuma Sabbath school book mas tampoko serka dje. Pastor, I have, dank je, beste hermana. Pastor, I have, let we say, I'm in a battle in my mind with this because yet I study it, yet I see, yet the Holy Spirit helped me to see it for myself, but yet I have another thinking, and I had put it in into prayer. And the thing is this, because it's not easy for me to change. Let me see. Let them say it like this. I do the Sabbath school program, and for me to go in the Sabbath school program and tell my brothers and my sister, "Listen, this book is not something we has to be learning of. There are many better books to do it." Yes? Yeah. But yet I have that group who by the grace of God they are studying for the first time in their lives this book. And to be honest, I have received many great testimonies of people who never before did even open that book that now is doing it because we're doing it together. And I know that's not an excuse for be giving something that is not truly good. And it is not even that there is some mistakes in it. The mistakes there are in it are dangerous mistakes. And I agree with that. But yet I have to think about those people because the Lord says to me, I have to do everything in my power to gain them for his glory. Yes. And if I go now and let me see, in this group are 23 people who are listening to you and they had studied it. And in the Sabbath school lesson, sometimes is 30, 33, 40, 41 people. Yes, just let me say 20, the half didn't hear it. Let me put it that way, eh? Didn't hear it yet. Yes. If I go and I stop it, I thinking, okay, if I stop it, though that group that didn't do it can continue it, continue not doing it. The love or for God or the things that some of those people had tell me of testimonies about it that learn in the Sabbath school lesson because I have to be honest. The Sabbath school lesson, the guys who present this, they see the those mistakes, and I know they see in it. But they switch the they use the contain, but they go to the prophecy for answers and way to understand what the lesson has to say. We don't focus, the lesson is not given by the focus of the writer. Yeah? But no, I can say the most of them then. Because, yeah? But the point still this. I cannot go and stop it because God had convinced me about it. Yes, I have studied it about it. I have gave it to the sister. I told them and the brothers. I told them God gave me this and this and this. This was my walkway through this, and this is what the Lord has shown me. Yes, but yet I am in a position. It's difficult to say we are quitting it right now. Yes, this I agree this change has to be happening. Yeah, I agree. My personally, Jennifer, agree with this. But how can I of what do you say about this? And yeah, you can be straight with it. But I'm giving you not only my thoughts, the thoughts I hear from many brothers and sisters too. Okay. First of all, I don't know if those brothers and sisters are here tonight, but if they are, then now they know why it is necessary. But suppose they are not, then you need to ask the Lord wisdom to make a soft transition into something that is also Adventist, but yet that they will learn the sound doctrine. The change has to happen, as you say, but you need to ask the Lord to help you make a soft transition, and the Lord will help you with wisdom to do it. And the Lord will show you also when. And because it is the will of God to do it. But it is in the wisdom of God that it needs to be done to make a soft transition that all understand why the transition it is necessary, and that the transition is also made thinking on them. Okay. I see one hand, GC. Yes, good evening, everybody. I had asked a question in the group, in the chat, but because I was I am at work. I didn't hear the answer. So I'll say it again. I have the New King James and the King James Version. Is that what should I do with it? Should I throw it away? And which Bible is the Bible that we should have? Yeah. Then you need the King James Version and the New King James. Well, you can give it to somebody that doesn't believe in anything and probably would like to have a Bible. You can give it to him. But for you, for those who are already believers, then they need to use the King James Version because the King James Version is from the Textus Receptus, different than the New King James. Okay, I'm gonna have a little question because I don't remember where my daughter found out, but she said also the King James Version was right by a king that called James, nee, King James, yeah, James. So, and he was, of he rewrite the Bible, King James Version. Is that also true? I No. do not know where to find that answer. Yeah, sure. But the King James is partly also the work of William Tyndale. But later on, as when or after he was burned in the stake, once the king agreed to let the Bible be distributed in England at the cost of William Tyndale's life at the stake. So William's work, William Tyndale's work, was translating that Bible, but he couldn't finish it completely as he was in jail. And later on, the king put other Bible scholars to do the rest of the translation. But many things, or quite a part of the Bible, is William Tyndale's work. So, and but that Bible, the King James, is the only Bible in the history of Protestantism that got blood in its pages. You have for the Bible translations from the Textus Receptus, but the bloody persecution mostly was against the King James. There is something special with that. I believe that the devil knew that the King James or that the English language will become the worldwide language. I believe he foresaw that, and so he tried to do his best to destroy it, but he could not. And but yeah, that's the work of William Tyndale, basically. And that Bible is from the Textus Receptus, which is the manuscripts of the apostles. Thank you. Okay, thank you. I didn't know that. What I knew was that the part you say about the devil hated the English. I had read it in a book. He didn't want that English will be wild, worldwide language. I didn't recall knowing why, but I recall reading that part. Yeah. Yeah, because if you look this history of colonialism and you read back in the day the history, the British Empire was the greatest empire. And the devil knew that. And the devil knows, with the many years of experience here, the empires impose the languages on other countries. He knows that. And so, even though in colonialism, Protestantism was spread, and even though many things that were not God's will happened, but heathenism was also put in check because many Protestants and the colonials also with Protestant mindset arrived to these hidden lands on which many were killed because the Lord knew that many of these natives in Africa and in other countries were fully corrupted by idolatry and that they needed to be basically killed. Of course, we don't agree with slavery and any of that. That's wrong, that's from men. But the Lord used England to spread Protestantism and the Around the world. And the form of government we have nowadays across the world. Yes. And we can have proof of that in the history books. If you had done history on school, the good history, you had to have it on school. So that is we can put that is a fact. Yeah. And that's why the wealthiest nations are Protestants. The nations that developed the most are Protestants, and most of them were colonies of England. And that's why they the heel. They heard the heel. Yes, in the battle. Yeah. Mi ruman, tin mas pregunta? Ah, Bueno, ruman. Waar Wat Mike bai ariba hoy, tabata ta mi ke sa God sheep. God sheep. Nos no ta tende bo. Sí, ruman, bo ta tende mi awor aki? Sí, awor sí, ja. Ok, mi tabata volg e kombersashon. Lo siguiente, e pastor a menshoná algu ku tabata hopi a toka mi pasobra ku algun aña pasá, basta aña pasá, mi ta kòrda ku den e lesboek tabatin un, hoy bia e lesnan ta bin ku un pintura na e komienso di e les. No ta asina? Hello? Sí, ta asina. Ok. Mi ta kòrda ku un bia tabatin un pintura e les ta bai over di Abraham. Anto, tabatin un karikatura representando Abraham. Awor, un hende a nota ku ora ku bo bòltu e pintura, e kara di Abraham ta kambia bira un kara diabóliko. Dus, e loke ku e pastor a bisa ku hopi bia e kosnan ta skondí den e pinturanan mes tambe. Dus, e ta den dos manera. E ta den e tekstnan skondí, pero tambe den e pinturanan tambe bo ta haña e kos, e mentira hinká den un forma ku ta, kon ta bisa, sublime. Pasobra ku bo wowo ta kapt'é, pero bo no ta repar'é, pero e ta keda den bo mente. Anto einan e ta speel af den bo subkonsiensia ku e eror ta keda biba su bida ku e tin ku biba. Dus e ta hopi importante tambe e pinturanan. I e otro asuntu ku e tradukshon. En berdat, e King James Version ta e tradukshon di mas Hey, brother, na mi vertaal un rato, si no, no, mi ta kòrda nada mas. The brother is saying, Pastor, he's saying, I can recall once they, what you are saying about the figures is so true because once they put a figure of Abraham, but if you look at really good upside down, it it's you can see the demon in it. And oh sí, de sí no, my brother. De kòrda mas tampoko. Ok, mi por hasi mas fásil, so mi por papia na ingles, ya no tin ku tradusí awor. Amen. Thank you. Yeah. Yes, Pastor, what I was saying is that you mentioned something about the little caricatures, the pictures. that are that accompany the Sabbath school lessons. Yeah. It touched me because I remember an experience that I had that when the when you have the Sabbath school lessons, they always come with a little picture at the top of the beginning of the lessons. Yeah. And I remember there was once a picture of Abraham, and someone discovered that when you turn the picture of Abraham upside down, his features changed from a smile to a demonic to a demonic feature. So it's true that in the pictures, although most people don't pay attention to those little pictures, but most of the pictures, they have messages hidden in them. Yeah, true. So it's two ways. The devil is working two ways. He's working with us visually, giving his messages subliminal to our subconscious, and he's also doing it within the text them. Exactly. So what shall we do with movies that have subliminal messages, with music that have subliminal messages, and with books that have subliminal messages? What are we to do with them? What the Lord expects us to do with them? You know, Pastor, Throw them away. I remember once when I had to give a sermon, and in the sermon I asked a question, which was this: Why is it that when you catch a fish that lives in the sea, to prepare it to have it for lunch, we have to put salt? Why is it? Why is it not affected by the salt of the sea that it lives in? And the answer is very simple. The fish is not affected by the salt in the sea is because he has filters. And I think that is what protects God's people's mind from the subliminal messages that the demon and the false doctrine that the demon is trying to put on us, is through the filters, God's filters that he has, which is the Holy Spirit. If you are a Christian that is truly dedicated and have submitted yourself totally to the work of Christ, I don't think it's very easy for the demon to be able to have to be able to deceive you. There's a text in the Bible that I love to read that text very much. It's in James, in the book of James, where it says, if you draw near to the nearer you draw to Christ, the demon will flee. Yeah, So I I think that understand. is one. I think that is one of the solutions. And the other problem is that here in on our island we speak Papiamento, so the Sabbath school lessons are translated, and we have someone here that translates those Sabbath school lessons into our language, which is Papiamento. So if there's error in the trans in the in the lesson itself, automatically I think that person will be translating the error in Papiamento as well. So that's where one of our problem is, that if they know that it's wrong, there's not much we can do about it, because if they know about it and they're still putting it there, then we have to look for other solution. Yeah, but brother, I understand the example of the fish, but we have to go on what God's word says. And if you read on the comments from Sister White on books, God's word is very plain. We ought to put away those books teaching error and truth mingled. We have to put them away immediately. Pastor, yeah, let me translate. Pastor bisa, mi ta komprondé e voorbeeld ku brother a duna e. Pero e punto ta sinta ku nos tin ku hasi i kana manera Dios bisa nos hasi kana. Anto, tin vers nan, ku e profeta a skibi, ku ta bisa, ku buki nan, ku tin, error, ku mentira mezcla, nos no mester ta lesando nan. Anto, ami ta buta cerca, so ma e vers, e parte ta bisa, bo no mester tin nan ni den bo kas, pa no, ni den vecindario di bo yunan. Asina e versículo, e vers ta bisa, lo mi busqué un dia, pa un ano. So, It is important that the solutions be biblical because we can say, well, probably this, I think this, or I think that, and the opinions are respectable. But Sister White says that none of those things matter. My opinion doesn't mean anything because my opinion will not lead me to truth, and my opinion will not lead me to a right solution before the eyes of the Lord. So we need purely what God says, and if the Lord says, put those books away, teaching heresies, we ought to do it. Even though people later may look at you strangely and, what have you done and all that because it's printed by the church and all that. But you have to remain faithful despite opposition. Pastor bisa ku wat nos propio opinionnan den kosnan no ta hiba nos na salbashon. E úniko kos ku ta hiba nos na salbashon ta hasi loke ku Dios manda nos hasi, punto. Hasiendo loke ku Dios manda nos hasi, nos ta obedesiendo pa asina por ta. Sorry, I'm putting things on my own because my mind is already done. It's past my time, bedtime. Sorry, Luana. The last part, the last part, Pastor. Yeah. So we are not to look for solutions of our own Nos no tin ku wak solushon di nos mes. Because beginning with me, my opinion doesn't mean anything. Kuminsá na mi mes, mi opinion no ta nifiká nada. I cannot, my opinion and my thoughts cannot lead me to a right solution before the eyes of the Lord. Mi opinion òf mi pensamentunan no por hiba mi na un solushon ku ta na boluntat di Dios. Dios so por esei. So Sister White says that God cares only for what he has written. E profeta ta bisa Dios ta care only. He cares only for what he has written. E ta care, no ta stima, otro palabra pa stima. Kuida, kuida, si. Solamente pa loke el a traha. E ta kuida pa solamente pa loke ku el a bisa. So if God says to throw away immediately books that are teaching heresies and error, Si Dios a bisa, tira afó inmediatamente bukinan ku ta siña boso heresia i error ta Error. Error, we ought to do it immediately, nos tin ku hasié inmediatamente. Despite of people later on looking at you as strange. Te parti tambe ku hende lo bai wak straño. And yeah, opposition will be heaped up on you. Sabe ku lo bo wòrdu ya persiguí, bo bisa ke men lo bai tin komentario na riba bo persona. People will reject you and people will depart from you. Hende lo rechasá bo i hende lo bai laga bo. But it's the lot of those who obey the Lord. Pero tin hopi mas di e rumannan ei ku si ta obedesé Dios. So the Bible says Dus Beibel ta bisa, the 144,000 are the ones that followeth the Lamb wheresoever he goes. Sorry, I didn't hear the number. The 144,000. 144,000. Ah, ok. I mi a yora net. Ja. E 144 mil nan ku lo sigui Kristu unda ku e bai. Beibel ta bisa. So let's follow the Lamb on this point. Dus sigui e lamchi den e puntonan aki. Simpel. That is my answer. Dat is mi esei ta mi kontesta. So if there are no more questions, then I will say good night to all. Si no tin mas pregunta, lo mi bisa felis nochi tur hende. We close with a word of prayer. Yeah. Not Let's too long. Yeah. Maybe Sister Beulah, maybe you could lead us in prayer. Of course, yeah. Nos ban kabes. Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Thank you, dear Lord, once more, dear Lord, that you have brought us together, dear Lord, that we can study your word and we can learn of more truth, dear Lord, that you have made clear before each and every one of us this evening. Thank you, dear Lord, for this message, dear Lord, and help us, dear Lord, that we may do what is right, dear Lord. As you said in your word, dear Lord, that only those that obey you, dear Lord, will be able to enter into the kingdom of heaven, dear Lord. So help us, dear Lord, from now on today that we have heard this truth, dear Lord. Help us, dear Lord, to do what is right into thy sight, dear Lord. Forgive us, dear Lord, for any sins we might have done in deed, in mind, in thought, or in action, dear Lord. And cleanse us, dear Lord, with your blood, dear Lord, that was poured out on the cross of Calvary, dear Lord. Thank you, dear Lord, once more for Pastor Sebastian, dear Lord, and Sister Jennifer, dear Lord, that has brought this study to us this evening, and help us, dear Lord, that we might have a receptive heart, dear Lord, that we may obey your word, dear Lord, and do what is right into thy sight. Continue to be with each and every one, dear Lord, this evening. As we go to rest, dear Lord, I pray that you will give us all a good night rest, dear Lord. And if it's thy will that we wake up tomorrow morning, that we can come together once again to worship you in spirit and in truth. Continue to be with each and every one of my brothers and sisters, dear Lord, that what we have learned today, dear Lord, that we also may be able to do as the Bereans, dear Lord, to go and search your word, dear Lord, for ourselves, dear Lord, that your truth may continue to impress us and touch our hearts, dear Lord. Thank you once more for this wonderful evening and this new week that has started, that you may please be with each and every one during this whole week, during this whole week, dear Lord, that we will soon be together once again to learn and to study more of your words is my prayer. In Jesus' most precious and loving name, I pray. Amen and amen. May the words of our mouth and the meditation of our hearts be acceptable in thy sight, O Lord, our strength and our Redeemer. Amen.